Welcome to my YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. My lovely fans, we all know very well that Yul Edochie and Junior Pope, they no be friend. Coming from Yul Edochie, we all saw what Yul Edochie did after the RIP of Junior Pope. How he posted TC Virus and never for one day posted Junior Pope. According to Yul Edochie, Junior Pope was his enemy. But Junior Pope never told us that Yul Edochie was his enemy. So the enemy here is Yul Edochie claiming that Junior Pope was his enemy. My people, no matter how Nigeria drag Yul Edochie reach, how we drag am reach, Yul Edochie refused to post Junior Pope. Then everybody say, "Let's leave him alone." Somebody wey e be say e no even send him own pikin wey e bear RIP. What does RIP of other people means to him? It means nothing. So the father of Yul Edochie, Pete Edochie, came out to give his own words of condolence, which everybody, like, that words of condolence says a lot. Yul Edochie did not even have a single respect for his father. Because as long as your father have come out to say Junior Pope was a good man, Junior Pope was like a son, he took him as a son, which was like a brother to all his children. Yul Edochie ignored his father and still went ahead after the burial to post that Junior Pope offended him, dragging Junior Pope in the social media. My people, this got the whole Nigeria angry, and they said, "Why will you drag somebody wey e dey under 6 feet?" Wey e be say e no fit talk or defend himself anymore. Junior Pope was alive till e be RIP. You no ever come out for one day to drag this man. So, my lovely fans, ever since Yul Edochie did that thing, some strange things begin to happen that a lot of people do not know, but the man don talk am come outside. According to the information, we all know that Yul Edochie, since he claimed Junior Pope is his enemy, that means the enmity has been there for a very long time. And we all know that Junior Pope best, best, best friend in the industry is David Ogbeni. They are always together, they hang out together, they do practically everything together. So David Ogbeni knows a lot about Junior Pope. So after the RIP of Junior Pope, after the burial, David Ogbeni celebrated his birthday, and Yul Edochie went there to celebrate him. Unlike other birthday that he celebrates, Yul Edochie and David Ogbeni has never been close friends. So the man just thought maybe out of pity that he lost his best friend, make Yul Edochie to send him all those like. The man no take am serious, no read meaning to it. So, like this Yul Edochie liking Dave Ogbeni videos and pictures become more regular. This one make the man come dey think twice. We all know that Dave Ogbeni. So, my lovely fans, we all know that Dave Ogbeni is a very close friend of Junior Pope. So, according to Dave Ogbeni, wey we all know say the whole social media, they were dragging him that he should come and say what Junior Pope told him. My people, that one no fit talk. Na the man dey tell something. Na the man know wetin he wan talk, wetin he wan talk. That is not my business inside. You can't force an adult person say because say you wan hear wetin he wan talk. You can't force anybody to talk what they don't want to say. If he want to say, he say. Best known to him. But according to Dave Ogbeni right now, this friendship of Yul Edochie, suddenly friendship of Yul Edochie became strange to him, because this friendship all started when Junior Pope they don do the burial. According to Dave Ogbeni, he said even in the burial and everything, say he dey cry, but he eye dey reach ground, because he see a lot of things wey happen, and he know a lot of things, but he decided to be quiet. So the strange relationship that Yul Edochie was trying to build with Dave Ogbeni after the burial of Junior Pope was a strange thing to him. Like, according to Dave Ogbeni, A lot of people are coming close to him because they want to hear what Junior Pope told him before he bear RIP. Like the man said, the desperation of people in this world has become something else. Somebody told you in confidence, and the person say, "If I kpai, na you go come talk the story o." And really, that person bear RIP. And you feel the best thing you can do is open your wide mouth and start talking. According to Dave Ogbeni, he said, when Junior Pope said, "In case I kpai, na you go talk the story o," like, that thing corey happen the way he talk am. That the shock alone was a trauma to him. Like, why did he say, "If I kpai"? Why did he, what did he see? Like, there are things when he say he sit down in the reason. And according to Dave Ogbeni, he said a lot of people have become his friends just for them to hear wetin Junior Pope tell am. Ah, the man said the desperation of people these days, ah, if they put that desperation and work on themselves, their life would have been better. He said a lot of people are coming to him, especially you, Yul Edochie, coming to him to make friend, pretending as if he and Yul Edochie don be best friend. Like he sat down, according to Dave Ogbeni, say he sit down one day think. Somebody that came out in the social media to drag his best friend, to say his best friend is his enemy. Then this same person, after the burial of the best friend, according to Dave Ogbeni, he said Yul Edochie never called him for one day to tell him, "Oh, you lost your best friend." And according to him, he said everybody in the industry knows that he and Junior Pope were very close. So, for Yul Edochie never to call him for a day to tell him, say, "Ah, sorry o, for your friend." Like he said, he went through a lot. There were people there when it happened. They were thinking about him. Say, "Oh no, Dave, how you want to take this thing? Your only best friend." He said Yul Edochie was never there to give him a word of condolence, nothing. Then suddenly, when they started telling him, "Come talk wetin Junior Pope tell you," he became his best friend, trying to bring words out of his mouth. But he no tell us whether Yul Edochie ask am o, but he said trying to bring words out of his mouth. That means something, maybe they ask am. Maybe this person, when he dey drag so, maybe he ask am. So according to Dave Ogbeni, he say that word, say if he wan talk at all, he go talk am at his own time when he feel. Nobody will force him. And in short, the desperation of people wanting to know what Junior Pope have in mind. He said the desperation, na even dey fear am pass. It's like they kpai this man for this word to come outside in public. He said he's so surprised because the word wey the man tell am is not even relating to what they are thinking about. He said make dem dey there, make dem dey fight theirself, because a lot of people are trying to come to him so that he go tell them wetin Junior Pope tell him in confidence. Ah, even in RIP, people don't have respect for people anymore. He said, "If I kpai, na you go tell my story." He did not tell him, say, "Go tell my story." He said, "If I kpai, na you go tell my story o." It was like a joke, but the thing come to reality. But he did not tell him, "Dave Ogboni, carry microphone, enter ring light, begin dey tell people wetin I tell you." So according to Dave Ogboni, he said as an Urhobo man wey he be, say he eye and he brain sharp well well. He said before you go catch monkey, catch banana, he say e dey hard. He say so. He say he eye as an Urhobo man that he is, say he is very intelligent. Say he dey cry, but he dey see road. He say even in the burial that he saw a lot of things wey he decided to make him close him mouth. And the way people are running to him, "Tell me, tell me, tell me." He said he don't know if they want to use it for content or if they want to hear it because of something else. He said he don't know. He said that's why he dey close him mouth, because the desperation of people are too much these days. So according to him, he said especially you, Yul Edochie, the kind friendship wey he carry come meet am immediately after he don do wetin he do finish, say it was strange to him. You came out in the public and you drag his best friend, which is Junior. According to Dave Ogboni, he said he and Junior Pope na best friend. Say they were very close. He say after Yul Edochie come out to drag his best friend, Yul Edochie turn around to be his best friend. They say the man say na monkey wey eye no dey shine, na dem dey use banana dey catch. Say a lot of people may not know what he's going through, but this time around, he need to be careful, because if they can say things of Junior Pope when e be say he was a good man, Dave Ogbeni say he no good reach quarter of Junior Pope. Like the kind of heart Junior Pope have, he dey ask am say, na you even kpai for Jesus, abi na Jesus kpai for you? He dey try dey ask Junior Pope. Say it is a kind of joke wey dem dey make, because the way Junior Pope forgives, don't take anything, like there is nothing you will do to him that will offend him. If he vex, he dey tell you for your face, and that very moment he go settle with you. And if you ask am that thing, he no dey remember because he don forget am. He said, like, he has a good heart. If somebody like Junior Pope can be Yul Edochie enemy, who is he? So according to Dave Ogboni, he said a lot of people have been coming to him just to get information of what Junior Pope told him. He said the desperation has become too much. Too much. He said even if he get things to talk, he reserve his statements. He said because the way people want to hear, and according to him, he said they want to hear not because they want to hear what Junior Pope really said, because they want to hear evil things when he talk. Either they use it against him or against his family. He said that is what they want to hear. And according to him, he said they go wait, they go tire. Because when he said, ah, this thing, no, let her even come outside. He said, but the way people are pressuring him, come outside and talk, come and talk. He said does not have anything to do with Junior Pope RIP. But they are dragging him, come outside and talk, come talk, come talk. Ah, ah. Ah, ah, what? He said it's not only in public, but also in private. People want to hear so that they will use it against him, or they want to use it to create content. He said, no, no. He said, but he see wickedness in people. Somebody just be RIP. Your friend just use play play tell you say if I kpai, na you go talk the story o. Since you say make I not talk, if I kpai, na you go come talk this story o. Said like a joke. Like, even if Junior Pope said that word, that even if there is an angel there telling him, Dave, this your friend, he don tell you he go kpai, say he will tell that angel, abeg, you be agent of darkness. But surprisingly, this thing come happen. That people did not even think the shock. He was the one that they told this word. People did not even think the shock when he go through. Say this somebody just told the case I kpai. So why did he say it? And why did it come to pass for the word when he talk? My people, according to Dave Ogbeni, he said there are a lot of people when e be say they will say something and it come to pass. He said he come dey ask himself. He said people told him that there are people that will say things and it will come to pass. That's why you need to be careful with your tongue. So according to Dave Ogbeni, he say especially you, when overnight wan become his best friend, that he himself need to be watchful. It doesn't mean they kpai Junior Pope say they love him. If he was a best friend to Junior Pope and they hate Junior Pope, that means they hate him. That is what Dave Ogbeni is trying to say. That if they hate Junior Pope, they dislike him, and they drag him, they accuse him, they said a lot of things about him, and he as the best friend, what do you think? That they will like him? He said no. He said na Urhobo man o. So the man na from Urhobo. He said he's an Urhobo man. That Urhobo man, they dey sharp well well. If you see Urhobo man wey no sharp, hey, know say e no grow for a village. He said that sharp Urhobo man. Say they see everything. Suddenly, Yul Edochie want to be his best friend. Want to be his best friend. They want to know what Junior Pope told him. My people, now see the reason why this man, Dave Ogbeni, have decided to close his mouth. Say the reason why he no wan talk, because a lot of people, public and private, just want to know what Junior Pope have said. They have not even mourned him. Even people that are his enemy, even people that love him, they have, he said the people that love him, they are not even interested now. They are crying, they are in pains, they are mourning about Junior Pope. But you see people that want to use Junior Pope as a content, people that want to use Junior Pope matter to do content, people that want to know the secret so that they will use it against the family or against Junior Pope himself. He said these are the people desperately telling him that he should come out to talk. My people, make una sef leave una own comment o, because wetin this man talk so, if it is really true say people are coming to him private and publicly to drag him, make he come talk wetin Junior Pope talk. Make una leave una own comment, because it's somehow, my lovely fans. Now, person, the man is not a 2 years old child, he's a matured man. If he feels like he want to say it, let him say it. But people desperately telling him to come and talk, I see it as, like, I don't see it like something they should force this man. Make I put it like that, because I no see am like anything wey they need to drag this man say by force. The only person wey go say by force should be the police and nobody else. So since the man say he don see the way people dey desperate to hear this thing, and according to him, he said Junior Pope did not tell him, "Go talk my story." He said Junior Pope just out of joke, because Junior Pope always joke with everything. Out of joke, na he take tell am. He no tell am say, "Carry microphone, come tell my story, come outside." So my people, the friend, which is Dave Ogboni, said the way people are desperately wanting to hear this thing, he said he is not talking because when it comes to his friend Junior Pope, say he was like a brother to him. He was there for him. So if he have anything to say, he will wait upon the spirit of Junior Pope. Hey, make the spirit of Junior Pope manifest for am. He said there is nothing wey the spirit cannot do. He said for now, he no feel like talking anything because of the way people are desperate and because of the way people dey change matter. If he talk A now, they go change am, come put for another thing. They will use this matter to go against everybody just because they want to use it for content. He says so for this reason, he say he reserve a comment. If he have anything to say, he will say it to the family that are the people that supposed to hear what Junior Pope have in mind. He say, but coming out in the public, he say una no go hear pain for him mouth. He say if he have anything to say, it's between him, Junior Pope family, and Junior Pope wife, and Junior Pope loved ones. He say, but outside that, he say the desperation, he say it too much. So those of you waiting for Dave Ogboni, make he come talk, whether na Ogboni abi na Ogbeni. He say una no go hear word from am. He say because the desperation is too much. Say una dey drag am too much, both publicly and privately. He say so he no get any word wey he wan tell anybody. My lovely fans, what do you guys think? Is this man right? Because the man say if he talk one now, say they will change am for the social media, especially. Say social media is not helping matters at all. He said they will turn this against everybody, especially Junior Pope. He says so these are things that are delicate. So he is not saying anything because people dey try wan force am talk. So he no dey talk, he's not a baby. And he said his eyes dey read everything wey dey happen around am. And according to him, he said he himself need to be careful because if they can kpai Junior Pope wey be best friend, he said that means the hatred dey also pass it to him. So he himself need protection, need to protect himself. So my lovely fans, what do you guys think? Is this man right to keep these words to himself? And according to him, he said if we have anything to say, it's he, Junior Pope family, he have to discuss with, because he feels that those are the people that really, really need to hear anything that Junior Pope told him. So do you think that he's right for saying that, or he should just on ring lights, carry a microphone, enter social media, begin to create content with Junior Pope story? So what do you think? Do you support him that it's best for him to say, if he want to say, oh, say it to the family and out of the public? Or rather, he should come to the public and tell all the world what Junior Pope wanted to tell us? What do you think? Leave your comment in the comment section, and I will see you guys in my next video. And don't forget, according to he said, Yul Edochie is number one pressuring this matter. So guys, leave your comment in the comment section and let me know what you guys think. If you have not subscribed to my YouTube channel, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And to all of you that have subscribed, may the light of God shine upon you and your family in Jesus' name, inshallah.